mwancho murigereria bwegetaseni kia Ndizi TV omoroberio Nayaeteire ase naikire ase nsemo y'omugonchoro egotoka ase ward ya Nyamira County ya Nyamira ase nkumerana n'omusubati oyomo ong'akerete simi agante bisara Nayaeteire atari makaso bugima bwane koranje ochoiche egere nsange n'abagusii baminto ndora atake gonkonya nchirende yonsi Nyasaye namosesenie ekebirina ikirororo egere turasanganere nayo mwancho murigererio tegerere obwati omuganoye egere tumanyanga nara lyaya agende tugwitira subugima bwaye morubiri yoiga nigo tugutarira baminto egere twamanyanga nara lyaya bagwitira subugima bwabo nendekera omuntu agusangana intwe nigo ebwenerete tumusire ase tukunyara nonye ebintu byakongire ekyo nikikirenga ky'omugano yoiga usena kikirenga ky'omurubiri yoiga akero kenduru basemeria ucyasaba mwabonga nonye obugima borobokomu Nyasaye karororo ayitire marwirare nabakogendera gotokonya karibu sana baba. Asante soko twarigani mwao. Karibu sana. Ndo tutali nyumba nene na kanyumba gake lakini rende no menyete. Menyete sorry no kwenyara kore. Ewa. Asenda nyara gotemya nchirende yonse. Egende mbiso mutu. Ewa. Egera abana n'ababeka nyumba n'abasiekera. Asenda medena gaiga na bongo kana nkenkere neri gwakogire. Ewa. Bona bogote mwancho murigereria marieta o kurigereria kamereri mutataina kyokorwa egera tumango cyako muruguri. Asa marieta ne Catherine mura seitere Nyamira maategetali. Asa ina kinere tomo na tinya maeti kinere temechi. Mbia mama sana igoturi na Catherine mura. Baba bona Catherine whatever say no Nyamira lakini tukinere cyo. Kara to mugano moke we family ino mbalenga mura se family na hinde na kimukine to bugimana kibwarengi. Minto etara bana bane injo matangi lakini mama anyorete kare nyaruka. Ono ga sasa agate gochi. Kara chiete na inje na bo bugima bwarengo buyega. Akaranya ro mwana okumbwate. Abu no bugima bwa njokerete. Ukara akoma. Baka natakerembe moya suwe. Yegete mbaka bakande kandu ngwagura ngagwecha ime kayina to bosiga. Mabokaye na bonjete ngokuna lengere kinyasa kakana okokuryererio na bokoro abu Nyamira bo kinene nyasa nkonya ngagwena echa no mugosuka no lenge gose no musaje yo daite go ara sitige swali babwate bakarosi bakatera kanze na isuguri mama kareke barua bagara mate kanyara linde na bureme abantu bagankonya bari barengi cyamate bakangira nyagetali ngakonyi ngagwena ana gwena nabona temeta ko kolomererie ndenganya gukiniwo gaika na rabero manene bone myaka 5 iga ngayangwa ende school ibitao bigo ingocha nebitao ingobeka nyongo toko binyora oyara byao ni yasogoteiri chisigara oyo ndate mnoro koraigo bo tiegera tigende school juti ndio sengenchuta maumina achite naye igwanya ni kwalenge kerenta nasi bali akanya basogotera tuguta inkoleta nganya gustira ngaika class ya maibere sato kolete bitabo bya basoma oni onyera marunje tinzoma lakini olio yera bano bunachite school na balenge buro basoma balenge ngaki na kuna ika class sato na lenge ko roje nkamumira njerega siri embeli yarenge akaminyuka ko sarenge abwato mote moto lenge nyimbe gale bwata kaboko banga gitokugoroga iba tsanara nga kugoroga iga nga gitokugoroga kabimba kabako ngane ngaraba buno musiokera mwe ingi ari gugwakira bono busaigo na gitobusaigo iga ora kuangete Wana gatu abo atimono muto tukanyara muto torenge muto kawaida muto ibuna abanyagatari bari bankonye bataya to gusongo bwarengo muto ino bwengitimbo arenge gusongo borongi joko gore kwa beto konetu ukabinga ngabangi mitinye tato ngacha gwatu nyagatari ngo munyagatari ngonye to kurukogeto ngara kwera
Mami no kero kwana kero gukora bicheje. Mama aro mororo. Genge yara kwana. Aro ligere ligo kira ume. Ngabe kero na cha kugwena. Sokoro ya no yo kure mare munero chitaga tebe ya mwana oyo. Tiganche ndole na kitoko mokonya kurwa sumu chure. Juru ndo chembo kwale. Atebe ya tingo koira se andi awere botende mad. Otara ka wikwaro kirega iga Gusii. Koro makenda na gukoira. Ngabidi soka kaliji besa kana na. Nkaro kiwo. Na naru nyumba. Sokoro na ruwete yego akande tere yanga. Ne bikoro to sanda kiringa. Sokoro ya muchuyo se sokoro abo so mama mina nyomere. Sokoro mama mino. Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorro bokora liboro buya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega ye nyanki, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex eyogo toka imeyo mochobo songo asamanke gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingira, ebirobu biestima bichi aina au. Power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Biama naendo mwancho muligereria olio gendate gutubwatia karotole na Catherine kurwa sensema ya mugonchoro ase wodi ya Kemera county ya Nyamira olio gendate gwetera mange kurwa romwane kengwerere ereta na korra morembe tana korra bugima buja niga gendate gwetera mange ikagaraganta inga ya Sara inchwe gwetera Ndizi TV karokende ninyoro bokonyi kalras mo bokonyi bwebesa nabo ko bokonyi bweke barua nabo nubwate kindi gionsi yabo oramo konye nakyo omoike barua osumurangiria akorere gas kagichanyo rebesa siginchitagi muntu uri mworo nagenda tokora ibintu byae ebya uchigoto tebigo chimotwe igo karibu sana naende inamba ye simya karutete kumwakera ugambe gusuna bwate bokonyi bonde moneke barua monokendo tagetokora rumwa gabo abo kumwakera namba ye simneri yore gabo nonde nere naruraga ni kumutumira kende wetere mpesa inamba ya nere gabo igo bono tosuka tigatogendera gotege rumo ganoye Catherine wachire Nairobi kwa nyorije kibarua wakora kwa uchirwa 2500 ukigo mabwa lingi ekero nakore tumutinyo matangani nenyorete mama mintorende abogi mabwa emboli buya jure kero tukinete ne matoke metokararire nakarosiri na mutomera na neri neri bana ogorera abanda bandikende nero gorakende ora mutinyo matangani nero kabero nero gataka andere togocho tokwani mate ati ngojamba kwani juni mate nyomba te yonda chikorara njebo na bero muse koma tigani nye bange manya korana kingochi
ngakora ekibarua nganya gotuma chibesa ngamuteyo kugora amabati neba amakora aria abogere wagacha echikoni enda tirimboke emichendari elita tu minoyo na muntu kunywa maru na muntu utari naacha nonde bwensi na baranywa maru abaseri abakwamya kino mukoragera yore ndagera kururiko narora bakabonera none okay ono ngatoma chibesa ngatoma chemete amabati nakahora akagacha echikoni Amateya gwakorire kwagacha bono nabongo bafuringi chendare bono ndiro chikomigerani naini ngatirimba kwa Nairobi ngacha kawaida na shopping nende ingo chaka Ekwasabali bakuru Nairobi kebarua aba usibari use umusibati ringo mu Gusii mugako eno muruya Erambi yari ukuira nyomba Gasi kawaida ero nagakorira ari nyingi nagakorire gasa double work ya nyomba amusaja ago chadeke ndyanzi nayo kwigorege itabune watchman korugira chisese nakarugera chisese sisi chalengyo 10 kwasi bichikaraya kwachi bekerenda yara kwagusa gasi nyingi ne nyomba bwatene koroba wasi bigoro na yinse kireyento lakini naye meredi ju bado gimana bokoro Ganya kwa banga changa mteto kwa mentorinde akebese yinenge acha kamende chikaba chirusa ono nkanya wake sabu ni chiri bwejisa tunega singo kolere nyinge abana achitenka litanga nielyo aikanka karara abo nyombe ina kimwa gomina akwalira neti achitelitanga ni bana narale te nyombe yu anda achetobu tuko bagachaka koyekenya no mo kai Gesaka ne kerenta nenge kwa gacha nyumba kuonega. Kerenta ne kero kinge gocha kwa gacha kuonega. Kenya nyumba ina mabati ya Kenya no mora. Weta raundi. Tenga imoka mambia ya ngabata ngakoroke ngasoka. Ngotaya ya. Ili ogikoruna gacha getugwana ndi abuchire tiangi mokenya ndembati. Abana chiete nyumba ibada na baya tagorito ngate yakandaka. kai Gatiga leonje kana kabera Nairobi kabera mtenyibere atebe gasi nyamba ya kongire tigami ende ndi ya ndi gasaba ngina bali ba kokore banga nyako bagwato bosani igega bone boss yena muteti to simeke chinyeni jina bongo mane chimugondo keregendo twenda twanya konegera nyako manya customers kalemes kuma alina uchinyeni chinyindi nabo atenyange bane nyange ye konyora negeire nyange na manyira nane kwa chinyeni nasibe nyange yo nabe kikirabo nagenda nachikoni kawaida chiro kanya kuligia basani Nacho kanyoro musibati ndo mu Gusinga mateyo tawo musikiraga igame chinjingi chakoni aya kante ya michanda tekorati teyo achena mukenya la chinyoni akabo musani akansikira noko nakore gasimoina lakini wacha kwa ngonya kolengera liega na kingo chako beki kibanda kiani yasa kana nanyo ali bageri ngaga kibanda bono ngachanga shift kubega asiye ngachanga beki kibanda kiani kawaida Karia kanyomba gasini na kiurwete gas na kio shifted iko kana stop mwera sanki ukete ukara use egasi kera tu akore to koni chinyeni kuri mugondo akeregendo ali ande bitichi basesa ulinje nale kolika nande ninje nale kubaga oyo nawo ni siringi 8 agande ibono sauli nayo konyo kubaga nje mugondo no yone na nje ninje ngorete keregendo bana imokinyi nje tiganyireni ndeme chane teyo bono na biro mundo mone tiange nyende nteme biasara usembi nkonyo chichi basi chiri busato njigongo Nayaeteire ndakariyo mundo muna nje ngagenda ni biasara nganyora kanyomba iga nale koneli Kenyatta University ali ereri Anya kugendere biasara kawaida. Nyumba ya irenga kwa nini? Nanyolete nyumba y'echirubibere gakarumu karenga gasenyi. Asa ari koro kukiwanja. Nganya kugendere. Abage mabukanya gosuka. Ne chire kwa nyoro ribaga. Ribaga nanyolire ngo kenyande sukuma kawaida. Ngoro sinali nyimba chips yeli toke. Kanya kuonelia wanafunzi gani. Anya gosuka ya bado nabangi wote mama bado bagimamboli buya. Mwana oliero tebete tatale ko egerera mono bade skuru ari gacheka musinya yoka agatiga yoka era atiga yo bweka
ikabidi bona nya kusumbua nkara mama liga kusumbua kento kora tigache Nairobi gaiga torabera nera at least yonkonya linkare chiro onya kongoneri ibintu soeta majito sibiri chinye katume transport ya gacha characha kabera saa sende angumutinyo yom bono yo kabera kamera munjara ali akawaida ali kurubwana Ganyoro chakire mbakese giatete kondo. Akwenda utara okumugori ochande ine nyamanta gete. Namugori nyamarendo utarenge gasi na kirende kwagania nyama. Nikongorero story kongorero. Ale kwenda nero kwa nosi. Ile school. Kirasi sana. Ore credit na gore de kimia na 50 ngabeke simu. Ngake simu yere tamanye. Yansi na rowetera. Mo bangira cheka. Ngateba ingo mbangira mulimi galitagocha tagocha wikaira nirenja baje komboli nayo kwa mwerete nge kwa mwerete igabidi nye bange ngora tukole shopping mutaiba na nesu kunga togochi jo kwani abiboli indo byane ngatigire jirani inde yake toragenda torani nyumba egere toraikaka teigu na kitoraba kwani ngabata ngamate ya banga changa cyo chonse nenjere mukire cyane kwenda turabera wange wiki ibere tugacha mbakase mama kero toiko tukabera nge wiki ye moibere ai murabera tanyi nyombe iso tagure konyara mama bano nganyire wocha sakoro kumwina okay akomba tengwina ai kantin igo konyabatikanira rumse bano konyora bachanire kidogo atena tiara ikaranza kana okay abwe kantin tukarabera na mama mwisiko yagatutiga akanyoro munda kamwina bakagenda naye akanyomba toko mwakeresi ataba yaya nje nkale kifiyango dai mama yaya nchibona ninjengira negasi aba bande bamino babere bono nabakarenya bari nabamura yaya no bali bado na mama mwenga bisikabira mura babere ndo abatangi bono Abotanga mutaisa anchibona ninjengira negasi njinga ndibyasara byane byakawaida Nairobi itukeli ngebanga nabona abwate transport kiregenda ngatwere ngagora litoka ngapaki cyanga cyane kwenda ngale gasi mambia yabona ninga nirimbo Kenya ndegasi kera narara butuko timma itinya saa yosene miuchiza gete yale gocha butuko keronda ire chitoro nasabire narari yalenge kitu kama saa 6 saa 7 manya korota bina na ikire mayuma yune pasi ndine Nyamira express ya gure ya rolli amagora aligere lakini nchoma nyane tin chase gari no nkara stege tunundigere timneko ne korol kabole endo tine kiyangi chere gitanye ko ngichera bwina ni sabari ngoshi ngasabanga swangara netenya sa no nyene naba yarenge igo nando mirorere ko ngoroki ngakira boka kike mandi saa 12 ngautomolero liko ngabeka mache ndosi chae inyungende sabari macha belire liko atogotire ndaite kobeka mabere nabunkaransta maboroya esugulie kemo koruliko na macha ya gotogota kangitekera maguru wow garangeri mama ngamuteyaya yoka macha gotogota kambori ngo ya dinjete muteye sabari ye yangire macha igotoyete mama dinjete andons kai kata mama bikone byabera tin sabari yetini ko genda yangire warotire tin ko ironje ko enda sabari nike macha akaumboka bunigari eli yagwete ekesugulire kemume kaiga bunigari eli yagwete karoli ate sabari yetini ko enda isibara inuli tokeli chibese chimbwate transport tikangore karaya ngore ne biasi chankoro chipsi ngano na rore biasa kamo koro na biko bindo bire Nairobi tigori atigara kutumia tu ngagore karaya ngagore chibiasi ngagenda cross abana raro seti chipsi echiange chiwiki bire nganyole kibaro ya school koruga ngoina we school nero ere mix ngoina ngayero si ngoine kantin wechikonge okay ngararo singoro seria bana ba secondary ndagera nabalimu ba secondary ne primary na yekege deli nabalimu bali aro banga kana chiri busota kai ngasi ichiko nayo bweko akora kini nabona aleko yakora nje bweko asange njonkwana lite gas kuruka ngaya kora ngakora
Banongo kora lina chire mogoroba na ende chiro ibesa birimbwate na gore bidoli na chananya koni gaigemeji chips na tigire mamanya ko gendera koni Igo bado oro muiseke. Eminyarukande bado. Mwana tayo. Ya mwana tayo. Ubwatira ono oyo minde senginche mugano uno mutambe. Ande no mugano oro mija, ande no mugano ogotirimbuka bya, mangana kubwatana bya. Mbaka tocha gwika bona abana bimwane byubwate biseke byiga bine. Mwanchu murigereria mugano Katarini no muya no mutambe ande no bwato burito. Asenginche tira manga sobugima bwaye. Kwa igule munatoga chagete. Kurinda sengencho chinga kinibiro na ende ni moriye wiki ego chari tukore Jumaine togendera gusanga asengencho bona asa tigairi no amayandare no amabirare no amangana mangare sengenche karo kurira ni nyumba menyete bona chiko totaina kya kurire tega kurungoina na kya kurire tega igo mugonchoro asagendete gukora gonchoro bwayo bokoboke agendete gwitera mange igo ngatara kura gwitera namba ya seminary yuerega gwa CTV yao aboko mwakera nyoko bwate kibarua nyoko bwate gasi utake montago konye no munyagasi yale no muntu bwate chinguru aboko mwakera kero kende balimo kumutumera besa naino nabo kumutumera asoko mokonye ikachinga kichinde naende tuchitumerane asomorobelio Nayaeteire ncheni konkoro kwa Sara Nyarangio ntita andi botambe nigo bagoteba koramaya ogende